Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mula leman bale baruq berniat ke tiang milik bahas tentang sodakoh. Adeq pelinggih pada bersodakoh. Adeq pelinggih rajin mangkin sugulan kepeng. Karena karing semendaq tiang pelungguh yaq berkurban, laguq sampi saq yaq tekorbanan pada sakit kelapuan. Maka dari itu harus korban lewat saq lain. Bejauq dompet, ndeq. Ya, laguq muktaoq si tiang niki pelinggih ndeq jauq dompet, laguq biase tu tersosop leq dalem kutang. Papuq baloq tiang lain masih kodeq tiang giraq ngingat. Aran ie toq dompet, baloq-baloq lain niki dalem kutang. Girang tengingat, aran jaq ite kodeq, nani jaq semel bae ngingat. Silaq sugulan untuk madrasah niki, dan insya Allah pahalanya akan jariah, jari, ye pelai pahale tiang pelungguh, jari, ye ngalir pahale tiang pelungguh. Ndeq yaq momot, yang terus ngalir. Cuman dengan sodakoh niki. Laguq baruq dengah saq yaq syukuran, burung keq bahas tentang sodakoh. Ngat bahas tentang Al-Quran harian. Angkaq tiang demen ke gitaq kanak-kanak saq sekolah. Murid-murid saq nyengken ngaji niki demen tiang. Kembeq, ye penuh dengan keberkahan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda napi, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Sebaik-baik leman tiang pelungguh niki adalah saq berajah kance saq ngajahan Al-Quran. Luar biasa. Ini paling baik. Napi malik yaq pete melah niki paling baik, paling solah. Rugi lamun dengan toaq ndeq pondokan bije, ndeq pondok saq araq Al-Quran. Rugi pelungguh saq jari papuq lamun ndeq wah dorong bayi pelungguh niki yaq mondok leq saq pondok araq penghafal Al-Quran. Lebih-lebih baruq tecerita, masya Allah, hafal matan Ujurumiyah. Wah hafal minimal lima juz. Ya Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda niki, dengan saq baca Al-Quran, sekeq huruf doang niki jari 10 kebaikan, 10 pahale. La aqulu alif lam mim harfun. Nabi bersabda, tidak aku katakan alif lam mim niki sekeq huruf, walakin alifun harfun, wa mimun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Alif sekeq huruf, lam sekeq huruf, mim sekeq huruf. Yaq baca alif lam mim, wah 30 mauq pahale kebaikan dari Allah Subhanahu. Ya Allah, engkaq rugi dengan toaq lamun pelungguh niki ndeq pondokan bije, ndeq sekolahan bije. Lamun sekedar sekolah-sekolah ndeq mondok, ampure mangkin lueq kanak niki tutuling kelayapan. Lamun ndeq tebeliangan sepeda motor, ndeq tebeliangan HP, ngamuk. Mu dengan toaq endah mu bengaq gati tiang siq dengan toaq. Anak nangis endeng HP mun be. Padahal ndeq sadar kanak niki jari toleq gara-gara HP. Silaq bae, empoh bije nde. Anak, beliang teloq. Ndeq nia dengah. Dia masih mencet dengah. Anak. Aneh lalu beliang teloq semendaq doang. Kelolaq kelapah namaq ni. Masih mencet doang. Silaq. Eh, tain meong. Ape jaq inaq? Tain meong jaq dengah. Lamun kena anak jaq ndeq deng. Dirusak otaknya oleh HP niki. Tempuh bagus solah dengan kasih sayang anak, ndeq mele. Tesedaq otak naka lamun tekene tain meong. Ape jaq inaq baru bedengah. Kanak mangkin. Laguq bengaq siq dengan toaq, taoqn HP niki sedaq otak kanak masih doang tebe. Ya Allah. Laguq niki dalil kanak begitu besar cinta orang tua, tidak tega melihat anaknya nangis walaupun sesaat, sehingga mereka rela mencari uang ke mana-mana untuk membelikan anaknya. Ya Allah, laguq kanak niki kadang ndeq niniq sadar. Saking besar cinta orang tua, mereka lupa akan akhirat. Saking besar kasih sayang orang tua, mereka lupa bahwa anaknya lupa kepada Allah Ta'ala. Lupaqan tipaq Allah Ta'ala kanak-kanak niki. Laguq siq sayang dengan toaq. Laguq malik bengaq siq dengan toaq endah. Lamun HP sedaq otak kanak, tedoq. Laguq lamun kanak sedaq HP teriq belah, ye pun sili. Makane kebalik dunie niki. HP sedaq otak kanak, sedaq kentokoq kanak jadi toleq, santin. Inaq amaq niki paling ngerumun-ngerumun, "Oh iya, iya, di tekedek," enggak entan ngerumun. Si mbah HP, HP enggak entan ngerumun. Laguq lamun wah HP teriq belah baruq lelah empuk anak, baruq lelah omeh anak. Seakan-akan HP lebih berharga daripada otak anak. Silaq seriuqan dengan toaq mangkin ye entan. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Untung araq pondok angkaq. Dengan toaq saq ndeqman pondokan bijen, dengan toaq durhake aran. Yo Madani tie makan saq yuni. Yo tiang niki bedoe kisah soal empuk bani maraq niki. Ye empuk bani sampean pelinggih dengan toaq saq durhake apabila bije pelinggih masih adeq leq bale ndeq mondok. Dateng salah sekeq amaq-amaq tipaq Sayyidina Umar radhiyallahu an. "Wahai Sayyidina Umar, tiang santer siq kangen anak. Tiang santer kisiq cinta tipaq anak, kelapuqan kebutuhan sampun tiang beliangan. Napi-napi kemeleq beliangan, anu doang peseneng wah anak. Ndeqn wah susah anak niki, laguq kedurhake juk tiang," basen amaq niki. Mun Sayyidina Umar ndeq jelap dengah cerite mun langsung nyadu. Ndeq maraq tiang pelungguh dengah cerite, tetu noh sere manas-manas lan. Iyo, ye girang meno dengan no. Sere manas-manasan. Sayyidina Umar jaq ndeq. Dakaq side aman, ndeq man yaq nyadu. Harus pedait juluq kance anak. Mbe yen kanak teleqan. Tempuh kanak niki, masya Allah. Wan saq tempuh, tetun side durhake. Nggih, tetun, wahai Amirul Mukminin. Laguq tiang durhake sengaq amaq bejulu durhake. Makaq kene meno. Sengaq amaq ndeqn wah ajah tiang untuk solat. Ndeqn wah ajah tiang bace alif ba ta. Eh, amaq tetu maraq niki pelinggih. Ndeq tao soal tiang ngajahan. Kan lueq dengan niki sahabat-sahabat saq penter, makaq ndeq serah juk sahabat saq lain. Ye ajahan, mangkin pondok begelanyat tutu taoq. Harian pilih SMP. Ndeq pesalaq SMP tiang. Solah entan ngajahan leq SMP. Ye bagus entan leq SMP niki. Laguq pergaulan salaq. Gare-gare pergaulan niki lueq dengan lupaq tipaq Allah Ta'ala. Lueq dengan mele jaoq leman masjid, isiq trek-trekan motor doang. Lebih-lebih zaman mangkin, zaman GP wah niki. Sekediq-kediq kelapuqan nganggep diq nu malaq Valentino Rossi. Kanak-kanak saq besepede bae muni doang tan. Makan-makan begaye bangket lain. Silaq, karena banyak contoh-contoh yang tidak baik diberikan oleh orang-orang luar niki. Terutama leman HP. Sangkaq lamun mondok, insyaallah yakin ke tiang, kebangaq-bangaq kanak, kebangaq-bangaq kanak niki, insyaallah araq doang yang tandai. Araq doang manfaat, lebih-lebih leq dalem kubur. Sangkaq lamun tetu pelinggih niki kangen tipaq bijen deh. Saq aran kangen niki basen Al-Qur'an napi? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Lamun tetu-tetu kangen tipaq keluarge tiang pelungguh, kangen tipaq diriq temesaq, pasti tiang pelungguh jagaq keluarge dan diriq tiang pelungguh niki leman api nerake. Salah satu caranya untuk menjaga berembe? Pondokan. Adeq berajah leq niki hafal Al-Qur'an, masyaallah, pire kelueq pahale bijen de niki. Mun ndeq nie doang mu pahale, dengan toaq endah mu pahale. Dengan toaq mu pahale. Misal bijen mu pahale 100 jelo niki, pelungguh de lain endah 100 tanpa mengurangi pahale bije pelungguh, bayin pelungguh. Insyaallah. Ndeq ragu-ragu. Lemaq leq akhirat baruq niaq nyate rue. Angkaq kanak saq paling bodo mbe niki ceritaq de niki tiang teceritaq endah isiq Tuan Guru Tazkirah, Tuan Guru Iskandar. Araq salah sekeq murid Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani. Santer siq bodo, de niniq dait ilmu. Sekeq-sekeq nen taoq ilmu. Sekeq-sekeq. Nen araq mun hafal. Untung bije de niki hafal lima juz, masya Allah. Kitab Matan Ujurumiyah hafal, ya Allah. Silaq. Lamun mondok niki araq doang yang mau, den mungkin den araq. Laguq niki murid Syekh Abdul Qadir Jailani, de niniq hafal Al-Quran, dendeqn sekeq ayat. Dua huruf ben de niniq tame isiq. Siq bodo, den araq badeq dengan saq paling bodo selain dengan niki. Singkat cerita niki meninggal kanak niki kai. Laguq siq rajin mondok, den wah patah semangat, den wah ya mundur, den wah putus asa, terus mondok doang bertahun-tahun. Sampai meninggal Syekh Abdul Qadir Jailani, teganti isiq bije, meno doang tetep mondok. Laguq singkat cerita meninggal dunia, meninggal dunia den araq mun jauq ilmu sekeq-sekeq. Leq dalam kubur teketuan isiq malaikat, "Man rabbuka?" Abdul Qadir Jailani. Enggaq mun hafal araq sekeq guru. Hafal aran gurun side. Lamun ndeq hafal aran gurun jaq burung lepas buku tie juluq. Lepas Al-Quran, hafalan juluq aran guru. Guru-guru ndeq taoq aran jaq, innalillah, ndeq niniq berhasil. Napi demen guru hafalan. Lamun duah oleq leman pondok, tulak-tulak, jauqan napi saq mun demen. Ayam panggang, ayam geprek, beliangan. Ie entan jari murid niki harus meno, baruq niniq berkah ilmu, baruq niniq tame ilmu, baruq yaq sukses dunia akhirat, insyaallah. Lanjut tipaq saq baruq. Sai Tuhan? Abdul Qadir Jailani. Man nabiyuka? Abdul Qadir Jailani. Ma dinuka? Abdul Qadir Jailani. Sampai kelapuqan teketuan saq enem niki. Ma imamuka, ma qiblatuka, man ikhwanuka? Abdul Qadir Jailani. Enggaq mun hafal leq pondok. Aran guru doang. Enggaq mun hafal. Gedek niki malaikat Mungkar Nakir niki, maka ie jari jawaban. Setelah diperiksa tanya jawab niki, ye salaq doang, enggaq ie doang jawaban. Laguq bengaq niki malaikat di dalam kubur, maka ie jari mun sebut sai saq aran Abdul Qadir Jailani. Sai aran meno. Ternyata mun ketuan, sai aran Abdul Qadir Jailani, guru ke tiang. Mbe taoq mangkin, bejulun meninggal. Nu tepiten kubur niki, isiq malaikat niki, bedait ngance Syekh Abdul Qadir Jailani. Lenggih aran Syekh Abdul Qadir Jailani, nggih tiang. Kenal de murid bangaq, bangaq taranan, lupaq aran tiang. Kenal de aran bangaq, nggih kenal. Murid paling rajin tie lagi, tetu-tetu siq bangaq. Dinin dait ilmu. Oh, kenal. Demen tipaq nie, deh, demen siq sayang, kedakan bangaq paling kangen tie. Siq rajin. Ye basen Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh, enggaq nengkah beketuan, langsung pete kanak niki. Eh, bangaq. Nah, ni burung kayak empuk mulai kelader mulai, maka Abdul Qadir langsung bejawab. Gedek isiq. Laguq aneh silaq. Nah, ni jaq, ya perapet alam kance guru, yang bedekan kance guru. Burung niki tempuk isiq malaikat. Lamun tetu kangen bije pondokan. Pondokan, lamun leq duah yan taoq ndeq mondok, sai yan kangen, beraye. Beraye, sekediq-kediq. Ape demen beraye? Ye wah nyam beliangan, coklat, coklat nyam beliangan. Pas ulang tahun, relen paling kepeng inaqn 100 satak demi ulang tahun pacarnya. Sampun side niki rayakan ulang tahun guru Syekh Abdul Qadir Jailani, niki Tuan Guru Jailani. Aneh. Insyaallah, mudah-mudahan pade nasib no leq akhirat. Pade nasib di dalam kubur. Lamun dia kangen, sampun piaqan beng hadiah niki. Ndeq duah, astagfirullah. Tiang leq bale niki bedoe kendah. Majelis lagu niki, majelis tahfizil Quran, leto-lete, siang ngaji, sore oleq 5.30, kodeq-kodeq, leman TK sampai SMA araq doang. Lagu lem kau ulang tahun tiang, ya Allah, ruang kepeng keluiq 2000, 2000. Araq jaq karang kanak kodeq. Araq kanak kodeq, ie mun amplopan tiang. Keluiq kanak niki 113, mangkin 113 keluiq amplop, araq saq 1000. Saq lelah keleleq tiang 500 isin amplop niki. Laguq alhamdulillah, isiq luar biasa kan kangen guru. Murid tiang leq niki saq araq TK sejuz mauq. Padahal ndeq mondok. Araq malik hampir kelapuqan saq 113 niki hafal kitab Aqidatul Awam kance Tuhfatul Atfal. Araq empat, enem, empat dengan kanak ngaji malem, magrib sampai isya ngaji, hafal kitab Safinatun Najah laguq baruq setengah, ndeqman selesai. Siq kangen guru, jelap tebantu isiq Allah Ta'ala. Lamun ndeq saduq tiang, silaq lumbar juk bale tiang. Ruang kanak-kanak niki, insya Allah ndeq dia. Oh, ya seneng seriuan niki. Lueq mun hafal, paling lueq niki 9 juz. Karan lamun wah tamat SD lalu mondok tutu lai. Tutu lai, nite ndeqman bedoe pondok, laguq alhamdulillah tahun niki mut buka pondok. Baruq bedaftar 12. Daftar mondok niki langsung sekolah sanawiyah. Nah, kalau bije niki kangen guru, dengan toaq ndeq kanggo iri, dengan toaq ndeq kanggo cemburu. Justru pelungguh harus cemburu lamun bije tejauq isiq dengan lain. Begoncengan toto lain, cemburu. Lamun ndeq cemburu, tiang tecerita isiq Syekh Saifur Rahman waktu pelajaran tafsir Ibnu Katsir, ie teparan dayyus. Araq telu ciri dengan saq ndeq tepandang oleh Allah Ta'ala. Salah satunya adalah dayyus. Saq mbe aran dayyus? Dengan toaq saq ndeq bedoe rasa cemburu ketika anaknya lebih mencintai orang lain, lebih mencintai HP, lebih mencintai saq lain-lain. Ie aran dayyus. Tejauq bije bejangkongan toto lain, maraq basen Ustaz Abdul Somad. Kejauq anak nggih. Dendeq ndeq kanggo, haram. Kebeliangan bakso bareh, nggih silaq. Tebeliangan bakso jaq silaq. Zaman mangkin niki jaq, ya Allah, angkaq wiwiq tiang dengah cerite, leq Kalimantan doang, demi minyak goreng, rele sugul leman agame Islam. Demi minyak goreng, mahal lalo unin para. Saq biase beli 23, saq laeq nggih, mangkin ajin hampir 50. Gare-gare minyak goreng, mun jual iman, sugul leman Islam. Ya Allah. Mangkin bije-bije de niki lamun ndeq pondokan isiq pelungguh de leq niki, ya Allah, rugi. Beliau niki rajin leq solatiyah. Tiang saksi niki, masya Allah, tawaduk beliau. Ndeq maraq tiang, lueqan bekedeng. HP doang tiang leq Mekah lime HP. Aran pacar pertama, kedua, kelima niki. Mun beliau ndeq wah beraya, lamun tiang jaq, kalau be cap kodok jangan teparan. Masya Allah beliau. Nah, kepondokan leq niki insya Allah tajah bije pelungguh bagus. Solah dari tajah. Yang inget Allah Ta'ala. Minimal niki yang tetep milu solat berjamaah. Lamun leq bale taun goyon ya berjamaah silaq. Torosan nggih amaq wah ores kuah laguq masih kapong galang. Bareh jam 8 malik teperiksa siq amaq tuh. Siq rajin aran anak niki masih solat nyangke mangkin solat duha. Entah apa ya kodok solat subuh. Niki mangkin zaman anak mangkin jam 8 solat subuh, jam 9 solat subuh. Lamun leq pondok jaq, insya Allah yakin ndeq naraq ya bani telat. Ndeq naraq ya bani telat. Paling tidak niki aran tiang endah pengalaman leq bale tetep mondok kanak-kanak niki setiap jelo Ahad. Malem Ahad mondok, leman jelo Sabtu sore mondok sampai Ahad sore. Lamun torosan bis pade ores. Laguq leq WC dong pade tedem malik. Engkah leq WC malik nyangke solat. Allahumma rabba. Nyangke doe niki doe kunut. Allahummahdina fiman hadait. Ni ngantok lah. Sampai dia teriq kelapuan batun bis ni teriq isi. Kelelek kelapuan beruntuk solat isi kan. Aran ye kodeq-kodeq. Niki je insya Allah. Luar biasa lamun leq niki. Nah, kadin ndeq sampai pelungguh niki ndeq pondokan bijet, saq ndeqman mondok, saq sampun SMP, tarik. Demi keselamatan bijet pelungguh dan pelungguh sendiri akan selamat juga. Lamun hafal Al-Quran lebih-lebih, ya Allah, ya Rabbi. Angkaq adeq leq niki berembe-berembe ntan tadon isiq guru, pelinggih dendeq sampai ikut campur. Tiang leq bale lamun araq dengan serah bijen, ye doang unik. Syarat pertama, anak harus menjadi anak saya, tidak menjadi orang tua lagi anda. Ni kene. Pokok tiang ete niki ya kembeq-kembeq ni kanggo ikut campur pelinggih. Lamun setuju, adeq, lamun ndeq setuju, jauq uleq. Alhamdulillah, ni naraq jauq uleq. Mangkin niki kan den bau empuk kanak, polisi lain. Milen penjara guru. Maka sekediq-kediq tuan guru penjara doang sine tancem. Tuan guru tancem si, ya Allah, kurang hormat di akhir zaman niki mangkin. Kiu ning ke tiang, laeq, nyeke masih kodeq tiang, lamun araq dengan oleq leman Mekah berembe, dengan laeq, isi melet tabaruk niki mengambil keberkahan. Mana-mana mau bersalah. Tebeng aiq, datang-datang setetes, seneng, luar biasa seneng. Laeq ie mun pete, iman tuan guru, iman dengan lumbar haji, oleh-oleh ie mun pete. Mangkin kah pete iman niki, kah milih bersalaman, napi mun pete? Araq aiq Zam-Zam. Laguq sering oleq zaman niki, kah pete Zam-Zam mangkin dengan. Oleh-oleh. Saq lain-lain mun pete mangkin, semakin ngoneq mangkin. Wiq tiang niki, pire niki keluarge baru ngoneq umroh, yen araq kaye dengan pete. Yen araq dengan pete, yen pete kurme ndeq, yen pete aiq Zam-Zam ndeq, karena hilang cinta terhadap keberkahan. Padahal Nabi mengajarkan tiang pelungguh untuk selalu meminta keberkahan. Maka mbe-mbe bedait tiang pelungguh selalu mengucap napi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Barokah. Laguq mangkin engkah naraq dengan pete keberkahan niki. Saya pun kah kurang hormat tipaq tuan guru mangkin, manusia-manusia mangkin niki lebih hormat tipaq saq lain. Tuan guru kah terhormat, nangka pire tuan guru terpenjara mangkin. Silaq tiang leq khutbah yo nike nyampean tiang khutbah Jumat. Silaq pade hormatin tuan guru. Walaupun misalkan tuan guru niki ndeq amalan ilmu, urusan nie kance Allah Taala. Urusan tiang pelungguh saq jari dengan bodoh, hormatilah tuan guru. Allah sendiri soalnya niki napi munjulukin diri sebagai tuan guru, sebagai guru. Mbe dalil? Ar-Rahman allamal Qur'an. Dialah Allah yang Maha Pengasih, allamal Qur'an. Allah yang langsung sebut dirinya, memberikan dirinya status menjadi guru, guru napi? Al-Qur'an. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah yang mengajarkan ilmu agama tipaq tiang pelungguh melalui nabi, nabi ajah juk sahabat, sahabat ngajahan juk tabi'in, tabi'in ngajahan juk salafus saleh, salafus saleh ngajar juk ulama-ulama sampai ke Al-Mukarram tuan guru niki ilmu mangkin. Kalau pelungguh tidak menghormati ilmu yang ada pada Al-Mukarram tuan guru, sama artinya tiang pelungguh tidak menghormati Allah Ta'ala. Karena Nabi sendiri yang bersabda, Nabi, "Man akramal ulama faqad akramani." Siapapun yang memuliakan ulama, pada kena hormati aku, memuliakan aku. Siapapun yang memuliakan aku, wa man akramani faqad akramallah. Siapapun yang memuliakan aku, pada kena memuliakan Allah Ta'ala. Nabi bersabda maraq niki, ndeq tiang nyampean niki, Nabi nyampean. Silaq angkaq hormatin ulama tuan guru. Maraq kisah saq baruq, cukup ndait aran tuan guru, muq sayang tipaq tuan guru, insya Allah selamet dalam kubur. Lebih-lebih bije niki baun jari penghafal Al-Quran. Lamun tetu kangen tipaq bije niki pondokang. Kanak-kanak saq mondok hafal Al-Quran, Nabi bersabda, "Lau ju'ilal Quran fi ihabin tsumma ulqiya fin nari mahtaraq." Mahtaraq. Lau ju'ilal Quran, apabila Al-Quran niki mun hafal siq bije-bije niki, fi ihabin, maraq entan sin hafal siq kanak-kanak bije-bije pelungguh niki, Al-Quran niki seolah-olah ie nyatu kance daging, kance tubuh, kance awak. Lau ju'ilal Quran fi ihabin tsumma ulqiya fin nar, lemaq leq akhirat. Tapek njuk nerake. Lamun bije nde niki masih araq dose laguq ndeqman teampuni oleh Allah Ta'ala. Tekapek njuk nerake. Tsumma ulqiya fin nari mahtaraqa. Mahtaraqa, ndeq laguq tesedut. Ndeq semel api nerake niki sedut bije nde. Lamun tetu-tetu pelinggih kangen tipaq bije nde, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagaq keluarge pelungguh, bije pelungguh leman api nerake. Salah satu caranya suruq hafal Al-Quran. Ndeq terbakar isiq api nerake. Bukan cuman niki. Nabi bersabda, bije pelungguh niki lamun hafal Al-Quran 30 juz, ie tao berbeng syafaat. Saq berbeng syafaat niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatul uzma, paling beleq, paling luas, syafaat paling lueq. Lain berbeng pertolongan. Saq kedue, ulama. Sampun tiang dengah ceramah leman salah sekeq kiai, minimal 70.000 lamun ulama. Angkaq salah satu niki pelungguh-pelungguh niki lemaq, insyaallah. Lamun beliau niki lemaq leq akhirat, yang tete jamaah saq girang setor wajah. Lamun tetep hadir leq majelis niki, pasti tekenal pelungguh isiq Al-Mukarram Tuan Guru. Lemaq leq akhirat, ya Allah, niki jamaah tiang laeq, insyaallah, ye rajin niki. Tetep mele kejar ridha Engkau, ya Allah, melalui majelis ilmu. Jangan biarkan dia masuk ke neraka-Mu. Burung tame nerake, tebeng syafaat pertolongan. Insyaallah. Saq ketelu, penghafal Al-Quran. Alladzi qad wajabat lahun nar. Taun berbeng syafaat bije-bije saq hafal Al-Quran 30 juz. Walaupun keluarganya, alladzi qad wajabat lahun nar, sampun kewajiban masuk juk dalam neraka. Nah, ye tetulung siq bije nde mesaq niki. Lamun hafal 30 juz. Ya Allah. Wi niki dateng Syekh Adnan Altaf Al-Madani. Juk Pringgarata. Dateng niki mu sampean tentang Al-Quran, salah sekeq hadis tebacean, insyaallah manfaat tiang pelungguh saq bedoe bije hafal Al-Quran, ndeq tipaq bijen doang, lain pahalen dengan toaq endah lain. Saq paling utame, saq paling tiang pelungguh lemaq banggean, insyaallah. Ulbisa walidahu tajun yaumal qiyamah, akan dipakaikan kedua orang tuanya tajun, yaitu mahkota. Pelinggih berembe ruen lemaq. Ampure pelinggih niki mangkin mene ruen lemaq leq akhirat maraq raje. Pelungguh de inaq-inaq insyaallah maraq ratu. Bije mene-mene ruen niki masih ingus-ingusan, jari pangeran dan ratu. Napi aran? Allah. Gerah de ndeq melet. Gerah ndeq melet niki. Lemaq leq akhirat, leq padang mahsyar, ndeq naraq sekeq-sekeq kadu kelambi. Walaupun satu benang yaq nempel ndeq naraq. Laguq masyaallah, malu tiang pelungguh akan hilang ketika tiang pelungguh dipakaikan mahkota dan pakaian raja dan ratu. Ya Allah, ya Rabbi, silaq. Berembe kebangge lemaq leq akhirat niki. Angkaq sekeq Tuan Guru Zainul becerite niki, leq dalem kubur doang, berembe kesanten dengan toaq niki. Di dalem kubur santai. Lamun bedoe bije penghafal Al-Quran, atau ndeqman yaq jari penghafal Quran, laguq nyangken mondok, tao adab akhlak, insyaallah santai. Karena kelapuan roh-roh di dalem kubur niki, ye base Tuan Guru Zainul Hasan, Ye bejoretan, saling entek. Napi mun joretan? Doa, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat." Terutama saq jelo Jumat, ye lueq dengan anginan. Ye lueq dengan kelapuan saq mame-mame solat soal. Lamun solat lime waktu kan sekediq, paling sesop due sop. Laguq lamun jelo Jumat niki lueq dengan hadir, lueq dengan dengah doa niki, ye tejoretan doa niki siq almarhum almarhumah niki leq dalem kubur bejoretan. Laguq pelinggih saq sampun meninggal dunia santai. Nah, karaq sekeq beketuan, kemben side santai lalo leq dalem kubur kelapuan dengan bejoretan sampe saling keramak, saling entek, pelinggih santai, nggih santai, tetep tekiriman anggur isiq anak leq atas bumi. Tetep tiang tekiriman AC siq anak leq atas bumi. Ndeq kuah kepanasan, ndeq kuah kelapahan, ye maiq doang leq niki. Ya Allah, laguq dengan saq ndeq bedoe anak bije niki penghafal Al-Quran, ndeq tao adab, ndeq tao aran hormat tipaq Allah Taala, tipaq Nabi, tipaq guru dengan toaq niki, berembe rue pelungguh leq dalem kubur. Silaq. Pire kelueq cerite dengan saq yaq tame sorge, karing selangkah yaq tame sorge, borong tame sorge gara-gara bije ngeluh tipaq Allah Taala. "Ya Allah, tiang tidak rela inaq tame sorge, ndeq rela amaq tame sorge, ndeq tenaq tiang." Anak tame nerake soal. Kembeq wahai hambaku ndeq rela, karena inaq keleq leq dunie, amaq keleq leq dunie, ndeq wah peduli tipaq ajaran agame, ndeq wah peduli tipaq tiang, berembe entan tiang yaq enget tipaq Allah Taala, karena mereka hanya memikirkan pekerjaannya sendiri. Pegawean doang mun pikiran, ndeq wah pikiran anak sampun solat atau tidak, ndeq wah pikiran bije sampun berajah Al-Quran atau tidak, ndeq rela nie tame sorge, ya Allah. Gara-gara kanak maraq niki ngadu tipaq Allah Taala. Eh, inaq amaq, tilai, tetu natun ndeq, ndeq tao ndeq ngaku video wah araq. Berembe entan tiang pelungguh niki hilang kepedulian tipaq anak. Dendeq kalah isiq dengan kuote, dengan kuote mangkin berlomba-lomba, dakaq kejer dunie, laguq bije mun titip. Tiang mentoaq ke tiang leman Gunung Sari, lueq 700 isiq bebayah sebulan, sekedar titip bije leman pagi sampe sore. Magrib tejemput isiq amaq, lamun wah oleq begawean, araq saq sampe isya. 700 sebulan, ndeq nape mondok sampe 24 jam, leman pagi sampe sore, titip bije, hafal Al-Quran, qiraati, metode qiraati, 700. Mulai niki pire? Astagfirullahalazim. Kemahal ilmu niki ndeq araq bayahan. Surge. Nabi, sabda Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sai-sai pemuda langkah bije menuju tempat menuntut ilmu niki, maka Allah akan mempermudah langkah bije pelungguh dan keluarganya untuk masuk ke dalam surganya Allah Taala. Pemuda langkah, adeq saq sere muda berembe entan, lamun araq kepeng koloqan, dakaq-dakaq 100 ning kembe. Araq 100? Araq 50? Iye, wah silaq. Salih masih leq kutang niki araq saq baruq cerite niki. Sugulan aruan. Ya Allah, ya Rabbi. Dendeq tepelit tipaq ilmu agame. Lemaq dia dait pun dendeq nyesel tiang pelungguh. Laguq lemaq dendeq sampe tiang pelungguh maraq dalem sekeq cerite niki, dengan leq akhirat niki nyesel santer isiq nyesel. Muq nyesel saq leq akhirat ndeq pade kance nyesel leq dunie, berembe ruen dengan saq nyesel leq akhirat. Salah sekeq kelompok grup jamaah bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melangkah menuju surganya Allah Taala. Laguq araq sekeq kelompok leq mudi. Nuiha, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Nabi ndeq noleh. "Wahai Rasulullah," ndeq noleh-noleh. Ketika umat niki mengatakan, "Ya Rasulullah, kami ini adalah umatmu. Begitu cintanya Nabi tipaq umat niki, dengah kata-kata umat, langsung noleh ndang mudi. Tekangen isiq Nabi. Tekangen. Allah. Waktu noleh andang mudi, langsung bebase sekeq kelompok saq leq mudi niki, "Ya Rasulullah, berilah kami syafaat, tolonglah kami." Napi sabda Nabi, "Wahai kalian yang ada di sana, saya tidak bisa melihat kalian." Ndeq naraq ruen. Araq saq penggitan ruen, laguq ndeq naraq ciri-ciri dari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi ciri-ciri umat niki? Pasti nia amalan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu niki adalah yaitu tiang pelungguh belajar ilmu agama. Karena Nabi bersabda, "Inni bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Nabi diutus oleh Allah Ta'ala untuk menyempurnakan akhlak. Muq taoq adeq saq sempurna akhlak bije pelungguh niki leq pondok, berajah ilmu agama, baruq yaq araq akhlak. Lamun ndeqman berajah ilmu agama, ndeqman yaq tao berakhlak. Oh, anak sopan, araq dengan saq sopan ndeq sesuai kance agama. Contoh mangkin leq Amerika, lamun dengan bedait, berembe entan nine mame bedait ampun teparan sopan, harus cepika-cepiki. Nine kance mame bedait harus maraq niki. Laguq lamun mame kance mame, ndeq kanggo maraq niki. Harus doang. Mu leq Amerika, baruq teparan sopan santun. Laguq leq agame ndeq. Saq aran sopan santun, no. Cepika-cepiki niki. Kanggo dengan mame atau dengan nine mengatakan, "Lo gue en," padahal ndeq noh beraye. Kanggo. Ndeq saling sapaq juluq. Bajang-bajang kance dengan toaq jari kembe sapaq silaq. Kecuali araq kebutuhan, sapaq. Bagus, lamun sekedar ngobrol-ngobrol, basa-basi meno-meni, modus teparan niki ngoneq-ngoneq, iye wah lain. Percintaan doang lain maju. Nah, silaq. Lamun leq pondok, insya Allah, saq tetu-tetu akhlak yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pondokan. Lamun ndeq mondokan, sulit. Napi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ndeq penggitan ruen sengaq ndeq muah bersolawat, ndeq penggitan ruen sengaq ndeq muah dateng juk majelis-majelis ilmu." Kalau orang ingin berziarah kepada Allah Ta'ala, datangi Ka'bah. Kalau ingin orang berziarah kepada Nabi, datangin makam Nabi. Laguq Allah Maha Baik, lueq dengan ndeq bedoe kepeng, lueq dengan ndeq mampu. Berembe care? Oh, saq ndeq mampu dateng juk Mekah serioqan Ka'bah niki, cukup tiang pelungguh niki dateng juk masjid. Lamun ndeq mampu tiang pelungguh niki dateng ziarah ke makam Nabi, cukup tiang pelungguh niki dateng juk ulama, majelis-majelis ulama. Karena Nabi sendiri yang bersabda, "Man zara aliman faqad zarani." Siapapun yang berziarah kepada orang alim ulama, sama artinya berziarah kepadaku. "Wa man tasafaha aliman faqad tasafahani." Siapa-siapa yang bersalaman dengan ulama, pade kene bersalaman kance aku. "Wa man jalasa aliman faqad jalasani." Siapa-siapa yang duduk bersama ulama, pade kene duduk bersamaku. "Wa man jalasani ajlastuhu yaumal qiyamah." Maka lemaq leq akhirat, tiang pelungguh yaq tepesilaq isiq Nabi, ya Allah, berembe kemulie tiang pelungguh. Pelungguh sering pesilaq tuan guru dengan hormat, dengan sopan. Pelungguh, insya Allah, lemaq leq akhirat Nabi sendiri yang akan mempersilahkan tiang pelungguh untuk duduk bersamanya. Maraq tiang dateng baruq, masya Allah, ihtiram, hayyu. Mule dengan saq dateng kene assalamualaikum. Niki jaq dengan saq dateng, ye tesalaman, isiq hormat. Lemaq meno pelungguh niki, pelungguh dateng mencari Nabi, akan tetapi Nabi yang akan dateng menggandeng tiang pelungguh, mencari tiang pelungguh. Kalau sering bersalaman dengan alim ulama, sering duduk dengan alim ulama, ziarah dengan alim ulama. Bije tetep berziarah kance alim ulama leq pondok, tetep ye jari serioqan. Ye basen ulama, lamun serioqan wajah tuan guru, pade pahale maraq serioqan Ka'bah. Ya Allah, ya Rabbi. Angkaq dengan saq mondok ndeq naraq taoq rugi. Ndeq naraq sama sekali taoq rugi. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Sai-sai adeq bije niki sugul leman bale, sugul leman bale untuk mondok menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah. Maka dengan bije niki teparan fi sabilillah, di jalan Allah Ta'ala. Hatta yarji'a, sampai ie uleq. Pire kengoneq mondok, ie wah selame niki fi sabilillah. Dengan saq fi sabilillah niki berembe? Ngorok-ngorok niki tetung pahale. Yang tedem pahale. Ya Allah. Lamun tetu kangen tipaq bije, jaq rela pelungguh niki berpisah dengan bije pelungguh. Pelungguh saq jari papuq rela tiap berpisah kance bae. Lamun tetu kangen tipaq bije, angkaq adeq. Adeq silaq, adeq mondok. Insyaallah nggih. Lanjut tipaq saq baruq, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie base niki. Ndeq muah berselawat, ie ruen pun ndeq penggitan niki jari umat. Ndeq muah milu majelis ilmu, ie pun ndeq naraq ruen menjadi umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tecuekan isiq Nabi, langsung berpaling Nabi menuju surganya Allah Ta'ala. Mun dengan saq leq mudi niki ndeq tao melangkah. Ndeq tao melangkah, ndeq niniq melangkah nae niki, ndeq niniq taek nae, berat gati, ie lueq bande leq mudi. Sesuai dengan amalan masing-masing. Sere lueq dose, sere lueq perbuatan yang kurang baik, sere lueq yang jauh ie beng sekat yaq tame surge. Saking berat, bisa jadi jatuh ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mereka niki melewati jembatan Siratal Mustaqim. Ya Allah. Lampaq Nabi kance saq lain niki. Mun dengan saq leq mudi niki berembe? Siq nyesel laeq ndeq ngaji. Siq nyesel laeq niki ndeq uah bersedekah. Siq nyesel laeq niki ndeq uah berzikir. Kelapuqan amal-amalan niki mun sebut. Saking nyesel niki mun kakoq ime. Mun kakoq ime sampai bih ime niki, sampai niki siku-siku. Bih ime niki lagi Allah tumbuhkan tangan niki sempurna seperti semula. Malik kakoq ime niki, makan kakoq. Angkaq maraq dengan saq napi aran genit gatel-gatel. Pelungguh gatel-gatel kemaiq idap tekeraek. Dakaq sampun bakat maiqan idap tetep keraek daripada adeq. Meno ukuran dengan saq nyesel lemaq leq akhirat. Maiqan idap kakoq iman daripada ni adeq die dalam penyesalan. Maiqan idap kakoq iman terus, kakoq iman sampai tame nerake. Ndeqman tame nerake doang ie azab bagi dengan saq ndeq uah luangkan waktunya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama bije, lamun tetu-tetu kangen bije niki. Kangen diriq pelungguh dendah, lamun pelungguh dukung bije, dukung bayi ndeq mondok, pelungguh lain pahale. Ndeq yaq tesia-siakan oleh Allah Ta'ala. Ie niki becerite tiang leq adiq-adiq tiang leq bale niki, saq ngaji-ngaji siang sampai sore niki. Napi niki becerite, wah dengah laeq zaman penjajahan, santri tejajah, kiai tejajah. Ndeq naraq. Mbe naraq cerite pondok tejajah laeq? Ndeq naraq cerite. Justru cerita saq araq napi, santrilah yang ikut berjuang. Kiai tuan gurulah yang ikut berjuang. Salah satunya Maulana Syekh, guru besar tiang pelungguh, ikut berjuang. Makanya mangkin digelar menjadi napi, pahlawan nasional. Ndeq naraq cerite pondok Maulana Syekh dijajah laeq, ndeq naraq. Lamun pelinggih ingin bije pelungguh tidak dijajah oleh HP, tidak dijajah oleh dengan nine, tidak dijajah oleh dengan mame, pondokan. Lamun ndeq mondok yang tejajah isiq beraye. Ayang pulsa kepih. Ayang melek bakso. Iye wah ni. Yang tejajah isiq beraye. Laguq lamun mondok jaq ayang bakso. Harian kepeng ni untuk guru. Isiq nak berjuang. Yang piaqan jage di lapangan bola laun. Yang piaqan jage niki Napi tepiaqan saq tekanggoan leq niki, araq atur macem-macem pondok, macem-macem aturan. Laguq lamun ndeq mondok ampure, yang tejajah bije bayi, ndeq sampe adeq tejajah. Kadang dengan nine jajah mame, kadang mame jajah nine. Ye pade nine mame. Pokokne sekediq bae halus-halus suare, "Ayah," langsung luluh lantah wah ate niki, copot lah jantung. Nin tao ndeq berembe. Dendeq adeq bije bait niki tejajah. Angkaq pondokan, lamun dah mondok jauh berhasil sukses. Nin araq yaq tao jajah Belande suruq malik kancen satak nin bau. Nin araq cerite, mben araq cerite santri tejajah. Apalagi dengan nine yaq jajah. Nin bau. Nine yaq jajah, mame yaq jajah, nin bau, insyaallah. Laguq lamun tadiq leq duah jaq. Saq paling parah muk takutan. Sayang, kangen leq aku, kangen. Lamun kangen, aneh bukaq jilbab. Ye paling bahaye niki. Wah suruq bukaq jilbab, aneh bukaq kaos nae. Wah bukaq kaos nae, aneh bukaq tie saq atas. Mulai wah. Onyaq-onyaq ni. Lueq tejajah dengan nine siq dengan mame. Lamun ndeq milih, putus. Yuni, ye doang gaye dengan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, ndeq de parap leq nggih. Terutame saq bedoe bayi nine, bayi nine, atau bije nine, silaq ndeq beng sampe ndeq mondok. Yang tejajah, yang tejajah. Onyaq-onyaq, mame dah bau tejajah siq dengan nine. Ya Allah, yang sede. Pire keluar niki leq duah-duah niki, ya Allah. Takut. Kaye jaq kanak-kanak niki maraq ruen dengan ndeq bedoe inaq amaq. Ndeq bedoe kasih sayang leman inaq, ndeq bedoe kasih sayang leman amaq, sehingga mencari kasih sayang leman dengan la. Engkaq pelinggih jari inaq, jari amaq, tunjukkan kasih sayang dengan cara memondokkan anaknya. Yang jari penghafal Al-Quran sukses, penghafal kitab, insyaallah yang jari. Lebih-lebih lemaq leq akhirat ndeq dia nyesel. Lebih-lebih waktu tiang pelungguh yaq tecabut nyawe, kelakuan tiang pelungguh tecabut nyawe, napi basen tiang pelungguh, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, lamun bau beng waktu semendak doang, yaq tulak tipaq dunie, fa asaddaqa. Yaq bersedekah. Sedekah. Muq sedekah niki lueq, kullu ma'rufin sadaqah. Setiap kebaikan-kebaikan niki sedekah. Kebaikan saq paling utame tipaq keluarge tiang pelungguh. Napi niki, "Wa anzir ashiratakal aqrabin," basen Al-Quran. Memberikan peringatan, ajah bije pelungguh niki untuk mengingat Allah Ta'ala, untuk menghafal Al-Quran, mendekat kepada Allah Ta'ala melalui Al-Quran. Lamun ndeq bau isiq pelungguh, adeq ahlin ajah, lueq ruang guru. Salah satu saq paling rapet kali niki. Ya Allah, kesolah ruen sekolah niki. Araq ruen kuning putih niki, ya. Ngoneq-ngoneq yang berue maraq pelangi, insyaallah indah. Dendeq melet laloq tipaq bangunan saq megah-megah bertingkat-tingkat. Meni-meni ruen laguq insyaallah membawa kepada akhirat. Maka itu yang giraq nyampean tipaq kanak-kanak niki. Lamun dengan toaq, ye taun lahiran juk dunie doang, laguq guru taun lahiran side kance dengan toaq leq surge. Angkaq ndeq kanggo murid niki, murid doang hormat tipaq guru, dengan toaq endah harus hormat tipaq guru bije. Tanda terima kasih. Oh, ye masih kodeq tie madali gerah ye pelit hormat. Dakaq tiang masih kodeq ampure. Ndeq nape karena tiang melet tehormatin niki. Napi basen ulama, "Unzur ma qala wa la tanzur man qala." Lihat napi sampun sampean, dendeq serioqan berembe ruen saq nyampean. Yaq kodeq, yaq lenge, yaq bedeng, adeq. Pang saq ganteng doang pete milih bedengah, ampun tiaq hormat. Pang saq berjabat doang, saq jauq mobil Alphard baruq tiaq. Ya Allah. Laguq lamun jauq motor ceketek, yaq ndeqn milih deh hormat. Laguq masya Allah jamaah leq niki jaq tajah bagus isiq Al Mukarram Tuan Guru Jailani. Bagus care tajah. Ndeqman tiang tokol wah ihtiram. Eh, kelile idap sebenarne tiang. Maraq idap presiden saq dateng idap. Biase saq kene ihtiram, hayu leq sekolahan. Laguq masya Allah, ndeq nape santri tajah maraq niki, pelungguh endah tetenaq untuk hormat. Silaq, ndeq nape tiang tehormati siq pelungguh niki, ndeq. Laguq ilmu saq araq leq otak tiang, dakaqn sekediq. Al-Quran saq araq leq otak tiang, walaupun Al-Fatihah araq. Yang penting lamun acara maulid niki girang tiang tegur masyarakat, alhamdulillah, masyarakat leq bale tiang mangkin kah naraq jurag-juragan. Kembeq? Siling ke tiang. Saling kicaq otak main jurag-juragan niki. Ndeq bedoe sopan santun. Lamun kanak ndeq betabeq, eh, tain meong. Kene anak ndeq betabeq. Dengan saq kicaq otak jari wah paran tain meong. Silaq. Tain petuq pun kadang. Ih, sekelapuan tai be mun sebut. Silaq otak araq Al-Fatihah. Bahkan ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angkaq tiang ndeq setuju araq jurag-juragan niki. Panjat pinang niki ndeq sopan santun. Ye ajah dengan kurang ajar, kicaq otak. Laeq sahabat teperintah isiq Nabi, "Wahai sahabat, hari ini kita perang, tapi ingat, tidak boleh menebas kepala, harus leher." Leher juk bawaq kanggo, bimbin wah. Pokok ndeq ataq, otak saq atas, otak bawaq niki kembe-kembe kanggo. Ukuran, ukuran niki nggih. Atas niki untuk memuliakan ciptaan Allah saq leq atas niki. Kemuliaan manusia ada pada kepala. Niki silaq. Mangkin pade Islam, dengan saq ndeq Islam doang ndeq kanggo tebes otak, belok tebes. Nah, ke Islam niki ndeq asal-asalan tan perang, harus onyaq-onyaq tan perang. Karena araq larang-larangan leq niki, kepala atas tidak boleh di napi aran tebes kanggo. Mangkin dengan taek jurag-juragan. Mun paling bengaq isiq tiang, gare-gare hadiah saq leq atas isin utang. Rele kicaq otak batur. Ndeq nape araq utang, eh, pire kali tiang gitaq jurag-juragan utang isin leq atas. Ie mun paleq rele kicaq otak ba. Ya Allah, ya Rabbi, mbe lain adab niki, akhlak niki. Laguq kadang ite ndeq sadar. Ye telang akhlak, telang adab tuah. Tipaq sesama manusia. Pade entan tiang pelungguh niki berjuang. Ya Allah. Lupaq tipaq adab niki. Angkaq dendeq jari dengan bodo nih ke tiang. Dengan bodo niki araq due ciri-ciri. Ndeqman asar nggih. Araq due ciri-ciri dengan bodo. Saq pertame, dengan bodo laguq paran ndiq nie kenaq doang. Paran ndiq nie kenaq doang. Padahal ie bodo. Contoh maraq meni. Araq dengan lampaq leq kokoq. Napi bahase pelungguh kokoq nggih? Taoq de kokoq nggih? Ya kokoq, kokoh. Nggih, kokoh. Mu dengan lapah gati. Gitaq leq kokoh niki. Araq ngompal-ngompal. Saking siq lapah, pisang goreng. Batur bebadaq, "Ndeq nie pisang goreng, TAI tie." "Ndeq pisang goreng, ih, bekeh." Araq dengan bodo bekeh maraq niki, araq. Tebadaq TAI, "Ndeq pisang goreng." TAI, "Ndeq pisang," bekeh lalo aneh, be aneh, bait lah katen lah belot. Tebait, au tetun, tai aran. Ye, ye, ciri dengan bodo maraq niki. Dengan bodo saq maraq niki, ngeyel maraq niki, lemaq leq akhirat nie rasaq. Din wah iniq nyadu tecerita nerake, din wah iniq nyadu tecerita sorge, lemaq lamun wah idap. Ie tetu, ie nien madani. Laeq isiq pengajian, baruq ie sadar. Ini dengan bodo saq pertame. Araq dengan bodo saq kedue. Dengan bodo saq kedue maraq robot. Eh, tesuruq meno meni, mele doang. Contoh maraq niki, araq cerite. Araq cerite dengan napi aran? dengan niki baruq Islam, dengan Cine baruq Islam. Kaye. Sengaq saq baruq Islam melet solat terus milu leq santren. Beketuan tipaq ustaz, "Ustaz, berembe kentang milu solat bareh?" "Oh, lamun miaq milu solat, kadu kecopong, kadu kelambi kuku, kadu kereng." Unggih. Bareh lamun wah sampe santren, lamun wah araq komat, napian komat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lamun wah araq saniki, langsung wah siap-siap turut wah imam. Imam Allahu Akbar, milu wah. Laguq dendeq beleq-beleq suare, kodeq-kodeq. Imam doang boleh beleq suare. Oh, nggih. Mun enget pesen niki, mun solat leq mudin, leq pas mud niki toq imam, niki wah taoq nie. Leq mudin imam, adeq saq molah seriuqan, pacu-pacu, adeq molah hafal entan care solat. Ini kebetulan. Solat Allahu Akbar. Oh, lancar. Lancar niki. Laguq pas leq sujud terakhir. Araq dengan leq mudi, aran dengan Lombok, aran dengan Lombok niki nggih. Araq dengan Lombok siq kepo, dait aran kepo. Penasaran. Siq penasaran. Perasaq leq julu niki dengan baruq tame Islam. Dengan Cine, maka tame santren nah, wah besunat atau ndeq. Siq penasaran, aro meh be meh, idap meh, tamaq ime. Mun idap, dengan saq leq mudi, bodoh endah. Mun dengan saq baruq tame Islam niki, ie jage entan dengan solat, menoq endah juk imam. Eh, imam endah mun tegel, ie jage entan dengan solat, mun tegel payu imam. Pade entan bekereng kelakuan. Nyontlak imam payu. Nah, niki aran dengan bodoh niki. Kan tesuruh nurut dengan soal, berembe care dengan entan solat, terutama turut imam. Ie turut, menita, ie jage care entan dengan payun tegel imam, berembe tande nyontlak imam. Kelapuan side terus solat. Napi arti sekeq doang bodoh leman keluarge tiang pelungguh onyaq-onyaq maraq unik saq baruq gare-gare sekeq dengan bije pelungguh niki ngadu tipaq Allah Taala. Sede kelakuan pahale tiang pelungguh tidak bisa membawa tiang pelungguh ke surganya Allah Taala karena rusak pahala-pahala tiang pelungguh karena ada satu orang yang bodoh kita biarkan. Sede pahale tiang pelungguh kelakuan. Amun ie adeq angkaq bije-bije niki bodoh, onyaq-onyaq tiang pelungguh saq jari inaq amaq, saq jari papuq baloq, ie lain efek samping julu mudi, mbeh-mbeh silaq. Lemaq tiang pelungguh yaq nyesel. Tindeq sampe araq dengan bodoh leq keluarge tiang pelungguh niki. Dendeq beng, maka enggaq-enggaq taoq yaq penter dan kuat. Mbe pondok. Adeq mondok leq niki. Lamun bau, dendeq beng ditoleti. Tiang leq bale dakaq masih baru pondok niki tiang. Sebenarnya ngoneq pondok tiang, abah tiang udah pondok, wah, lueq santri laeq, laguq pas abah tiang meninggal dunia, ya, baun teparang berkurang, berkurang, kurang. Pelo cerite, ndeq tao becerite nah tiang. Intin ya sepi, setahun sepi, mu tiang mangkin bukaq malik. Mu tiang napi unik, saq mele sekolahan bijen leq niki, kanggo, laguq ndeq kanggo, leto-lete harus mondok. Nah, lamun mondok jaq insyaallah sai saq mele ie yaq terimaq. Saq ndeq mele jaq adeq silaq. Piran jage mauq hidayah pokok tetep doean. Nah, kedendeq beng bije pelungguh bodoh. Mungkin bije niki penter-penter mangkin. Laguq kepintaran mereka yang saq ndeq teman yaq tao harepan lemaq di akhirat. Harus saq tao harepan. Hafal Al-Quran 30 juz. Ya Allah, berembe kebangge dengan toaq. Mun side endah kanak, ya Allah. Lemaq bangge. Lemaq mun leq akhirat tao begaye, leq dunie tao begaye jaq, nerake doang lain. Mangkin lemaq leq akhirat jaq kanggo begaye-gaye. Siq bangge. Saking bangge nangkaq teizinan oleh Allah Taala tiang pelungguh begaye sombong leq surge niki. Kanggo lemaq, ya Allah, seneng berembe keseneng pelungguh. Mu Al-Quran niki yang tetep bawaq tiang pelungguh menuju Allah Taala. Allah sendiri niki akan mengatakan tiang pelungguh niki saq hafal Al-Quran atau ndeq hafal Al-Quran, kereng bace Al-Quran, ndeq napi untuk bije doang, pelungguh ndeq endah. Sai-sai saq kereng bace Al-Quran, ahlullahi wa khassatuh. Ye nin tersebut isiq Nabi. Ye sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlullah akan disebut sebagai keluarganya Allah. Wa khassatuh, ndeq nape sekedar keluarga, laguq keistimewaan Allah Taala. Ie tekhususan gati. VIP nin teparan jage mangkin niki. Araq kelas khusus VIP, araq kelas, iye wah niki pokokne silaq ndeq taoq bahase tiang. Laguq bahase Arab jaq wa khassatuh, keistimewaan jari. Paling istimewa pelungguh saq hafal Al-Quran ataupun ndeq hafal Al-Quran, laguq selalu bersahabat dengan Al-Quran. Nabi bersabda, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih." Teruslah baca Al-Quran, hafal ataupun tidak hafal. Bahkan tiang pelungguh niki, wa yatata'ta'u fihi, walaupun tiang pelungguh niki baca dalam keadaan terbata-bata. Mbe kenen terbata-bata? Amma ya, ya, ya tasa. Ha, yen tan baca Al-Quran wah. Tasa, tasa, alun. Misal. Ndeq tao contohan siq tiang dah berembe saq pas. Temaraq niki care bace pelungguh niki, tetep tiang pelungguh akan mendapatkan pertolongan. Dari siapa? Dari Al-Quran sendiri. Li ashabihi, untuk sahabatnya Al-Quran. Lamun tiang pelungguh yaq jadi sahabatnya Al-Quran, maka Al-Quran sendiri akan menjadi penolong untuk tiang pelungguh. Di dalam sekeq, toq tiang bace leq kitab Fadailul A'mal. Ye toq bace niki, leq kitab niki araq tesebut Al-Quran akan berubah menjadi pemuda yang gagah berani membawa kuda warna putih bercahaya. Muq leq padang mahsyar, ie jauq tiang pelungguh payung. Al-Quran niki yang berubah jari dengan saq maraq niki. Ie tolong tiang pelungguh. Padang mahsyar, sampai tiang pelungguh masuk ke dalam syurganya Allah Taala akan terus dibimbing oleh Al-Quran niki. Untuk penghafal lebih-lebih. Ndeq ni hafal, pokok kereng bace, insya Allah ie yang jari. Wa yatata'ta'u fihi falahu ajran. Dengan saq bace terbata-bata doang, due pahale. Saq terbata-bata, ndeq lancar bace Al-Quran, mauq pahale due. Berembe lamun tiang pelungguh lancar bace, solah bacaan tiang pelungguh, bagus suare tiang pelungguh. Berembe aran bagus, ndeq nape bagus maraq entan tedengah isiq dengan, ndeq. Itulah suara yang terindah. Dakaq-dakaq, "A'udzubillahi minas," misal ye suare. Tetep bagi Allah Taala, ye wah suare saq paling indah. Enggaq entan tao soal. Laguq lamun bau terus latihan, latihan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, siri bagus, ngoneq-ngoneq, insya Allah. Terus latihan, latihan, latihan. Ha, siri bagus, lain pahale, bagus suare. Leman huruf-huruf araq pahale, leman tokol araq pahale, sisihkan waktu tiang pelungguh jari pahale. Kelapuan ni jari pahale doang bace Al-Quran niki. Ndeq araq ndeq berpahale. Minimal dengan saq terbata-bata due pahale minimal. Saq pertame, basen Syekh Adnan Altaf Al-Madani niki basen bahwa due pahale niki disebabkan karena kesungguhannya, keistiqomahannya membaca Al-Quran. Saq kedue, kemilin, milin bace Al-Quran, saq bace Al-Quran niki. Dakaq salaq adeq bewah. Maraq basen Al-Mukarram Tuan Guru saq baruq niki. Ndeq ni kenaq bace Al-Quran pun tetep mauq pahale. Apalagi ni kenaq solah suare, lebih-lebih hafal Al-Quran. Lueq keutamaan saq lain-lain yang mauq, insya Allah. Dengan toaq ndeq ni rugi niki. Insya Allah. Ya Allah. Melet pelungguh niki. Melet jari napi? Melet jari napi? Wibian dateng niki juk bale tiang salah sekeq dengan toaq bercerite. Tiang laeq waktu bajang sampe ke merariq girang ke bejudi. Girang ke besiaq. Enggaq sekeq ndeq kuah gawe dengan nine ndeq kuah permainan. Judi jaq baun teparan ie jari makanan. Besiaq jaq baun teparan ie jari hobi. Ie basen dengan toaq niki, "Ie ampoq yaq tunas, harus nyaq mondok anak. Dia ndeq beng libur ngoneq laloq," base. "Lamun leq bale taoq saling gumpuq kance adiq besiaqan HP. Lamun leq pondok jaq alhamdulillah, aran sampun mondok seminggu, mondok percobaan. Unit paran siq tiang. Mut liburan terus 3 minggu." Laguq dengan toaq niki dendeq, ndeq bani, laun burung mele mondok, engkah laun mele mondok. Mun takut ke tiang maraq tiang jari laun, ndeq naraq maiq jari preman, dakaq ndeq wah kalah tiang. Besiaq ie menang-menang doang. Beduin ajimat, mun sugulan ajimat leq kopiah. Nih, tebeng kisiq tuan guru mutawalli base. Besiaq totolek besiaq ndeq wah kalah. Eh, terantek kisiq bateq nin wah ini. Enggaq kelambi doang sobek-sobek base amaq niki. Laguq ndeq wah ternyate laeq bangge maraq niki menang-menang di. Laguq mangkin ndeq naraq kene kebanggaan niki. Laguq ketika anak ke tiang mele mondok leq niki, ie tuk seneng gati, lebih-lebih waktu tao ngaji. Adiq niki baruq kelas 1 SD. Ie bace mun suruq bace Al-Quran leq bale kesolah suare kedemen. Setiap kali begawean lalo ngawis aran jaq ite ngaret base. Ndeq wah be lelah, ie doang muq endeng anak saq bace Al-Quran. Nyo adiq-adiq, side amun ie balas jase juk inaq amaq. Ndeq saq mewah-mewah laloq, cukup bewah mele ngaji. Yakin ke tiang, inaq amaq papuq baloq niki yan bangge sampe akhirat. Ndeq nyaq merase lelah. Dengan toaq kadang girang seboqan kesakitan. Sengaq saq anak endah kadang ndeq wah perhatian inaq amaq. Lalo ngawis ndeq taoq imen bakat. Meriap leq dapur ndeq taoq entan inaq napi aran. Kene isiq minyak, kanak cuman tao endeng kepeng doang. Ie doang gaweq kanak. Ndeq tebeng kepeng nangis. Terpaksalah inaq niki pete utang. Terpakse amaq niki, bahkan araq amaq relen gaweq dose lalo ngerampok maling demi kebutuhan anak. Napi-napi mun endeng siq anak rele lalo maling. Begitu cintanya orang tua sehingga lupa dengan larangan Allah Ta'ala. Tetep salaq saq niki, laguq niki dalil untuk kanak. Ndeq sampe sia-siakan orang tua. Tiang pelungguh endah saq sampun ampure jarin amaq mangkin, jarin papuq mangkin, tetep inaq amaq niki araq walaupun sudah meninggal dunia, ndeq lupaq bacakan mereka Al-Fatihah. Ndeq lupaq tiang pelungguh sugulan kepeng saq dalem kutang baruq niki untuk niatin inaq araq mangkin. Pire araq niatan tu pondok niki? Insya Allah yan ngalir juk inaq amaq tiang pelungguh pahale. Karena inaq amaq tiang pelungguh lah tiang pelungguh bisa jadi maraq mangkin niki. Ndeq sampe sia-siakan. Melet becerite karing sekiq tentang kisah cintanya seorang ibu. Laguq lain kali be, adeq saq tundang malik. Ndeq mangkin. Adeq saq tundang malik. Tiang demen tundang-tundang maraq niki. Demen tundang niki. Sengaq saq araq ie enem. Mauq tengenem. Lamun leq bale taoq ngelah nyuruqan. Dinda sayang, ai enem. Nggih, mangkin juluq kanda. Mangkin juluq masih pencet HP dengan. Nah, mulai niki ndeq perlu kene wah araq. Ninggal dengan ie demen tundang-tundang niki, ie gampang, ie enem. Apalagi anggur araq. Mulai bale lelah penyuruqan, "Dinda." "Nggih, Kanda." Tetep jawab siq senine tiang, "Alhamdulillah." Ie panggilan tiang niki, panggilan sayang. Dinda kance Kanda, ndeq uwah empuh-empuh aran tiang, je. Eh, ndeq bani ngempuhan aran. Salaq betempuh lah. Aran ie lueq kembaran aran. Aran niki Nuri, engke lueq aran Nuri. Salaq-salaq laun, ie jari cemburu. Oh, ie poq Dinda harian. Oh, Dinda, araq aran Dinda. Rembuqan sayang. Engkah naraq kancen pade terus. Dinda sayang, engkah naraq kancen pade wah niki. Nah, niki. Demen dekat tundang kalemaq, insyaallah. Lain kali. Karing-karing 2 bulan, 3 bulan, mudah-mudahan tundang malik. Aran jaq ie tegilir dengan kelueq. Ie kelueq sahabat niki beliau. Lueq yaq tundang tuan guru, tuan guru niki. Niki sekelas tiang kance beliau, laguq rajinan beliau. Tiang jari penedoa di kelas. Nomot mecu maraq patung. Belanje-belanje ndeq kuah tiang. Ndeq kuah semel taek belanje leq Solatiah niki. Momot wali kelas. Niki aran jaq tiang kurang pergaulan. Di penedoan tiang, pelilaqan tiang niki. Sampun lamun tiang mbe-mbe taoq pengajian, makaq jaq Tuan Guru Madani jarang senyum beruen. Ie entan tecetak siq Allah Taala nikene. Tiang ie meno, ie model ke tiang maraq niki. Ampure nggih, lamun araq salaq tiang, laguq lamun araq kenaq tiang jaq, insyaallah mudah-mudahan tiang pelungguh kelapuan mendapatkan keberkahan dari saq kenaq muq sampean niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh bau amalan napi saq kenaq muq sampean niki, dan mudah-mudahan keberkahan niki, kemuliaan manfaat majelis niki mengalir ke anak cucu tiang pelungguh sampai hari kiamat, dan mudah-mudahan tiang pelungguh diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih mudah-mudahan lemaq tiang pelungguh niki diberikan syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan masuk syurga bighairi hisab bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.